Moreh the security ki fibam yengsin balakiba AR South ki Inspector General Razan Serawatna security forces singna Moreh the chathakiba combing operation sing the yumgi pochai huba amadi nupi sing the otpan naibagi thabak chathakiba leite haina fongdokre maram chadana security force tamaral sigano combing operation lepalaitana chathakigani haina IG asina Kuki Women Union Technopal amadi Moreh gu kikulichingba sing the laukthok lamle haidi Inspector General Razan Serawat ase ngasi ayuk pung nipan helakpa matamda Manipuri da leiba Assam Rifles camp tege helicopter amada Moreh da thungbaga mafam aduda hauzik leiriba security gi stock sing yengsinke Nakalamaramda Manipur Police ke DIG Range 2 Jogesh Chandra Hawizamso Moreh da ngarang numidang athengbada thungduna security gi oriba fibam sing yengsinke Impact News na fangba pawgi matungin na Assam Rifles ke IG Razan na Moreh gi oiriba security gi fibam yengsilba matung nungthil gi matamda Assam Rifles ki inspection Bangloda DC amadi SP Technopal yauna Kuki Women Union gi luchingba sing amadi atei luchingba singa haktengnana unaduna wari sanake Mifamadda IG Razan Serawatna Kuki luchingba sing adada combing operation chathariba asi combined team yauna chathabane state force mathanta chathabanate Kuki furup ki miyoi singna Moreh the security forces singna combing operation gi namada sanalupa huramle nupi singda otpanai bagi thabak chathai hariba wafamasi aranbane security forces singna combing operation manung aduda adugumba tawkiba leite madugi proofsu lei haina fongdokhe masigi mathakta security forces singda maram chadar maral siriba wafam sing makhatana ngangdanabasu akanba wahaiga loinana khanghankhe IG asana makhatana Assam Rifles ki camp singi mamangda famjinduna leiriba kuki nupi sing ngasi numidang wairam gi manungda masa masagi mayumda hankigadabani numidang wairam gi manungda mayumda handaba taragadi district magistrate ki order matung inna thugairagani hainasu khanghankhe haire amaramda SDPO Anand Kumar gi mihatta chenaba sing phabangamdriba fauba combing operation sing lepalaitana security forces singna chathagani haiba wafam su thamki hairi amaramda impact news na fangba paw amagi matungina Assam Rifles ki camp sing da famjinduna leiramba kuki nupi sing adu nupa ani laklaga khubak khuramlaba matung mayum da hankhre hairi